sahábi. Jabire riwayot gorédde, hoódde uggúa manúic mosjidor mazé ek motto aiccé. Rosúl sallallahu alaihi wasallame kútba hoór. Tóile zeéttu náki uggúa manúic mosjidor mazé aiyóre boói giyói, nobiye kútbare haçiyaré, tíya gorái manúic íbattú fusár loddé, "Ó bái, ó manúic, tuñí nuwás foijjó né dui rakát? Mosjidor mazé golile dui rakát nuwás fora foré de ín tuñí foijjó né?" Tóile hoódde, "Ya Rasulallah, noforí." Hoódde, "Uçíyaré dui rakát ín foró." Tóile dekkó né, ó báiyain, tahiyyatul masjid hondilla. Hétolla ó báiyain, aññí tuáñrare age ek motto zikir goijjílam de. Hodún báiyain de Allaye hedayot gorók, manúic uggúa morile hoódde fidiya diya foribó en hoiyaré só okto nuwás zoma gorí. Fañs okto foroz, ar okto witir. Witir loi de só okto. Forozor nomazor baade mortaba óiye de, mosjidor mazé golile dui rakát nomaz foron. Lekin fozilotor mazé no, mortabar mazé. Mortaba loi fozilot loi ki forok? Zeén niki ó báiyain ól, fozoror nomazor fozilot loiyaré, zuhuror nomazor fozilot loiyaré forok. Fozoror nomaz boro. Hétolla ó báiyain ól, fozilot beci degi fozoror agottú dui rakát zibá sunnot asé, íbar beci fozilot. Rosúl sallallahu alaihi wasallame hádisor mazé boyan gorér. Ar bolke Rosúl sallallahu alaihi wasallame zindigir mazé bituror nuwás eri no der, fozoror forozor agottú dui rakát sunnot asé de ín eri no der. Bolke hé dui rakát fura duniya yíanottú nara, fura zobinottú nara, duniyar mazé ze sompotti asé, zobinor mazé ze sompotti asé, beggúnottú nara bála. Iín fozilotor mazé, mortabar mazé, mortaba mani foilleyó fare, no foilleyó fare. Amma mosjidor mazé golile dui rakát foron wajib noóile wajibor kinare. Endilla mortaba noóito, Rosúl sallallahu alaihi wasallame kútba tíya goráiyeré, "Ó bái folana, uçíyaré tuñí dui rakát iín foriyaré baade boiyó," en honikiyóre nohoitó. Ar hé zobanar manúic cóiyo za, maniyó za. E zobanar mazé zodi honó uggúa maincóre eén hoide óile, "Ó bái, tuáñra mosjidor mazé waz fúinto aiccó, bála, yián to beci bála ham. Tóile uçíyaré age dui rakát nuwás foro baade boiyó," en hoilé uçíyaré ekkuwar uzu uzu zaibói. Hétolla bóli wajib bóli hoói no farir. Wajibolla honó dolil nái. Nobiye hámaha fora foribó hoiyé de endilla dolil nái, walakin wajibor kinare. Wajibor kinare no de, Rosúl sallallahu alaihi wasallame en no hoitó de ki, uçíyaré tuñí dui rakát nuwás foro. Hodún ulama ókkole hoódde, Hozorot Imam Ahmad ibn Hambal, Hozorot Imam Shafi'i rahmatullahi alaihim hoói zadde, mosjidor mazé golile dui rakát nomaz foron mosjidor hók, wajib. Yáni mosjidor hók. Honó ekkán zagat goille tóile zaga yíanor hók ki? Yían Allah tabaraka wa taalar gór. Yíanor mazé yían gór yían boinne de, mosjid yían boinne de Allar zikirolla. Tóile honó uggúa manúic Allar góror mazé goille, Allar góre manúic íbattú hók fa. Ki hók? Forozor októt goille de óile halas, forozor nuwás beggún loi félaiyé. Forozor nuwás goille de beggún adai gorí félaiyé halas. Forozor nuwásot no de óile, honó októt goille de óile, mosjidor mazé goille dui rakát nomaz foron mosjidor hók yían. Tóile óibo ene mosjidor hókkan dite añárattú borka ói zagói. Mosjidor hók adai goron yían beci fosón. Tóile asóror baade goille ki goríyum? Ódode dui rakát ín fori zo. Zeéñtte goliba golo, dui rakát ín fori zo. Asóror baade nomaz nái, dui rakát ín keéngorí foriram? Ínoré hoóde zawatul asbab. Yáni mosjidor mazé goillí de hétolla foriddi. Hodún maincé Modina zaile ki gorér? Hoóde asóror baade Kubar mosjidor mazé golo, umrar suwab faibálla dui rakát nuwás ín foriyaré. Tóile hon asóror baade nomaz nái, hoóde ki goró? Tahiyyatul masjid foró. Tahiyyatul masjid hone foré de hoi faro no báiyain ól? Ze niki mosjidor mazé goli uggúa lamba thaim boibó, híbaye foré de. Goli motol neelibó, tóile hono tahiyyatul masjid nái. Ikkáttú baza, ukkáttu baza. Mosjidor mazé goli motol neeli giyói, tóile tahiyyatul masjid asé né? Tóile tahiyyatul masjid nái. Keéngorí tahiyyatul masjid foribó? Huwa al-an ma yabqa fil masjid. Ite goille de lain goríballa íba, rasta goríballa. Hétolla ó báiyain ól, tahiyyatul masjid, mosjidor mazé goliyaré boibó de manúic íbar uore hók, dui rakát nuwás ín foron. Tahiyyatul masjidor beci kimot. Ar héndilla monzilot, kimot, morteba no óito, Rosul sallallahu alaihi wasallame boi giyé de manúic uggúare tíyaiyóre for hén no hoito. Hétolla bóli hodún ulama ókkole, Hozorot Imam Ahmad bin Hambal óite, Hozorot Shafi'i, Imam Shafi'i óite, wajib bóli hoi za uggúare hámaha fori za foribó de héndilla. Cíz mosjidor mazé goilló, hámaha fori zo. Tobe ya ikhwani, mosjidor mazé goillé asóror baade foriyum, nam foriyum. Lekin mosjidor mazé goillé halas, muazzine maikrofon salu gorí felaiyé. Azan dibálla ekkána gorí asé, tuñí niyot bani ar rukut zai no faribá. Ar rukut zaiyó, sóide zai azan di felaibó moór. Tóile endilla kinare de óile no foijjó. Ek saát ekkána gorí tiyai dekó, azan dok. Ó, arekkán muckil asé, yián jumar mosjid. Tóile ó bái, ene zeto niki jumar mosjid, arekkán cis, honnán. Hodún bái, ene juma foribálla bóli aiyé, ekkána gorí deri gorí aiyé. Deri gorí aiccí manúic íba mosjidor mazé goillé, azan de de októr mazé. Endilla mane, onoráttu honodin no. Azan de de októr mazé hodún bái aiyé mosjidor mazé dahól ó. Mosjidor mazé zedde niki dahél ó, muazzine azan der, ibá tíyai táke. Kiyólla? Muazzine azan der de ín juab dibálla. Tóile azanor juab di di tíyari, ilen azan furaiyé, tóile azanor dua fori, hótibe hótba hoi di tíyaiyé, íte niyot baniyaré dui rakát nomaz forer. Hada galat, ulamá galat. Ó bái, eénolla azanor juab don yián bála. Walakin tuñí zeéñtte niki goilló de azanor fúañti fúañti, hótba asé azan baade, hótbar hók bicí boro. Zetúnot goilló, hétun ammá niyot bani fori félo nomaz. Walaw azan dedde óileyo. Kiyólla? Azan íba dedde óileyo, tuñí deri gorí aiccó, dairek nomazor mazé gólogói. Tóile nomazot góliyaré azan baade hótba asé. Ar baáz báiyainde ki goré? Jumar októr mazé hásatan foóila hótbar mazé góille, mosjidor mazé góille, híba dairek boói zagói. Boóiyaré hotún baade hótba uggúa furaiyé, imame hótba areggúa hoóde tíyailé, íte uçíyaré dui rakát foóila no foré de ín fori ela. Lesh? Hoóde dui rakát sunnot asé de, tahiyatul masjid fori diri. Tui age kiyá no foros? Hoóde íba imame hótba hoódde tálla. Tui íba imame ki hoódde ela? Hoóde íba cóñço hótba, íballa héddur dam nái. وهذا غريب جدا. Awwalan, hótba uggúa cóñço ar uggúa boro, híba keéngorí goijjós? Sániyan, ek golot diki mosjidor mazé góliyaré boói giyós goi de yián. Sálisan, dui golot diki, ehón boóçattú amoto tíyaiyóre nomaz foródde de yián. Hétolla, ya ikhwani, bicí hári táikko. Rosul sallallahu alaihi wasallam manúic íbare hoódde, "قم فاركع ركعتين." Arek riwayotor mazé, "قم فصل ركعتين."